May samanenadaniw tintay ipakayapkab iti tangakam. Manipud ken ni Miss Mirna Balagat Itugigaraw Cagayan. Daniw anapauluan iti ibiagsina da Cordapio ken Cordapia. Cordapia umasideg ka man, tadaim ta pagsaritaan, tamasapul nga agwinaswastan, isublimon amin nga imprenda, nasaya at metadda ka, tapudno akabusbusor ka, day bisingsing ko, isublim itan, tanain imbag, no agsinatan, binalon ko daytoy singsing mo, agraman to'y pandiling mo, takanayon amasaysayop ko, to'y agatibuor nga ang dod mo. Oy Cordapio, binalon ko met daytoy relong, day di bulok nga inregalong, ken alaempay daytoy litratong, tamatmatam tarupam abinurtong. Cordapia, kunam samet no napintas ka, kaskala agrup-rupa abibing ka, pada kapahay apanda ka, kaskalapato amagmagna. Oy Cordapio, ti panagkunam metket na guwapo ka, kaskala agrup-rupa at tinapa, sadot mo pa'y nagpaiduma, damag ko pa'y agtatakaw ka. Cordapia, si katay balasang akasasadutan, di kay masangon ama panbuguan, day tabildat mo ngayon ka ik-ikutan. Cordapio, si katay baro anapalalot uyahaw, pukul ka lang aruden, takudin mo nakarkarupay, ngem tay aglulusyaw, dagita ti resulta, tiing ka pa nabuy-uyaw, kadagiti tao amakitkitam, iti aglawlaw. Dahil ti pakabuklan ti Daniw ni Miss Mirna Balagat Itugigaraw Cagayan. Babayan ti pagayam yo Nexon na Kawili ti Pamplona Cagayan.